Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejata enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, wari enda igelari Minggu Exaudi, si mabai kita ersikap guna ngalo-ngalo kerehen Kesah Si Badia, kenca kita mperingeti Tuhan Jesus nangkih ku Surga. Amin gia Ia enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa melumang. Adi erlebuh kita man baNa, tetap nge idengkehkenNa pingko-pingkota. Sabap Jesus enggo erpadan mereken penampat man banta i bas ndalani perbeben geluhta. Erkiteken si e, sipetetap dage kinitekenta i bas erpengarapen man Dibata si setia. Mari, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 221, ayatna si pemena ras si peduaken. Ersikaplah ukurta, adi ndahi Dibata, ukur si serbut, si lit bas kita, endeskenlah man baNa. Man Ia si mereken pengadi, makana kita dorep minter kelin. Di Yesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kal ateta. Pesalanglah pusuhta, adi nembah man baNa. Pusuh si gulut, si ndong kelisa, totokenlah ku Ia. Man Ia si mereken pengadi, makana kita dorep minter kelin. Di Yesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kal ateta. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si enggo erpadan nampati manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup manusia tetap setia erlebuh mindo penampat man baNa. Labo kam Kutadingken melumang, reh denga nge Aku mulihken ndahi kam. Amin. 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 O Tuhan, dengkehkenlah pemindonku kerna kinibujuren. Perdiatekenlah pertotonku mindo penampat. Begikenlah pertotonku i bas biberku nari si la lit i je penipu. Masmur 17 ayat 1. Kinata kegeluhen manusia. Mari bengket kita ku bas pertoton, maba kerina kecibal geluhta i bas kita ngaloken padan ras perkuah ateNa. Nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta. Ngaku aku, o Tuhan, megati aku eraru ate i bas ndalani perbeben geluhku. Megati pe la aku saber i bas nimai penampat si ipadankenNdu. Genduari, salah lepakku enggo kugejap, dosangku pe rusur kuinget. Erdosa kal aku man bandu, sabap kubahan si jahat i bas matandu, janah kinilabujuren kulakoken i bas geluhku. E maka patut kal min aku iukumndu. Mekuah min atendu kempak aku, peridi min aku maka masap kejahatenku, urasi min aku maka masap dosangku. Amin. Mari sipindo pengalemi dosa man Dibata arah ende-endenta nomor 377 ayat 1 ras 2. Kuakuken me dosangku i lebe Tuhan. Megati aku la lerbas kegeluhenku. Keleng atendu, pengarapenku, i teruh perkuahndu malem me pusuhku. Keleng atendu, pengarapenku, i teruh perkuahndu malem me pusuhku. Erlebuh aku bandu, o Yesus Tuhanku. Alemi min, o Bapa, salah ras lepakku. Keleng atendu, pengarapenku, tedeh ateku ngidah belina perkuahndu. Keleng atendu, pengarapenku, tedeh ateku ngidah belina perkuahndu. Berita pengalemi dosa. Lias ate Dibata la kap ersibar, mbelin kal keleng ateNa man banta, amin enggo pe kita mate i bas dosa. IpegeluhNa kita mulihi radu ras Jesus Kristus. Mbelin kap sura-sura Dibata gelah kita terkelin. Amin. Mari sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemiNa arah ende-endenta nomor 374 ayat 1 ras 2. Yesus ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku. Lalap tedeh Genduari seh me paksana kita ngogeken Kata Dibata i bas pengogen bagin si pemena, si ibuat i bas kitab Masmur bindu 27 ayat 7 seh 14. Bagenda katana, "O Tuhan, begiken min tupung aku erlebuh man baNdu. Mekuah min ateNdu dingen aloi min aku. Nindu, 'Mari sembah Aku.' Ningku, 'Minter aku reh, Tuhan.' Ola Kam cebuni man bangku. Ola Kam nembeh man bangku, aku suruh-suruhenNdu. Ola min aku ipelawesNdu, sabap Kam kap penampatku. Ola tadingken aku, o Dibata, Kam kap si ngkelini aku. Aminna pe itadingken nande ras bapangku aku, tapi Tuhan tetap si mpekena-kena aku. O Tuhan, ajari aku nggeluh rikutken peratenNdu. Arah dalan si salang babai min aku, sebab nterem kap imbangku. Ola endesken aku kempak musuh-musuhku, si nerang aku alu ngancam dingen alu saksi-saksi perguak. Tek aku maka kunanami me kiniulin Tuhan i bas kegeluhen enda. Ernalemlah man Tuhan, teklah, tetapkenlah ukurndu, ernalemlah man Tuhan. Si barem pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto-ertoto kita. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur isehken kami ku adep-adepenNdu, Tuhan. Lit denga kesempaten bagi kami guna ndengkehken KataNdu i bas paksa enda. KataNdu kam empuna, Tuhan, la lit ngasup, la lit gegeh i bas kami guna banci ngantusi KataNdu e. Kuasa KesahNdu si Badia nampati kami, mbuka tingkap-tingkap pemikiren kami. Segelah KataNdu si dengkehken kami tuhu ierti kami alu tangkas, bage pe bereken man kami gegeh guna ngelakokenca. I bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh, reh kami ngadap ku Kam. Amin. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari sibuka Pustaka Si Badia si nibuat i bas kitab Injil Matius pasal 20 ayat 29 seh 34, iogeken kami bagenda isi Pustaka Si Badia. Ipepalem Yesus dua kalak si pentang. Asum Yesus berkat ras ajar-ajarNa i Jeriko nari, nterem kal jelma ngikutken Ia. E tepi dalan si ibentasi Yesus lit kundul dua kalak pentang. Kenca ibegina Yesus sangana mentas erlebuh ia nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenehen kami." Itembehi kalak si nterem e ia, tapi reh gangna ia erlebuh nina, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min ateNdu ngenehen kami." Ngadi Yesus erdalan, idilona kalak pentang e duana. Kenca bage nina Yesus, "Kai kin ateNdu Kubahan man bandu?" Erjabap ia duana, "O Tuhan, bahanlah min kami erpengidah." Mekuah ate Yesus ngenehen ia duana. Idadap Yesus matana, e maka minter erpengidah. jenari ikutkenna Yesus. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu. Adi sinehen perikop khotbahta bas wari si sendah, akap kami sada hal yang cukup luar biasa menarik. Pas kal bagi tema man banta i bas minggu enda, emkap, "Erlebuhlah man Tuhan." Lit dua kalak pentang, ibagina Yesus bakal melintasi kota Jeriko. E maka dua kalak pentang enda enggo ersikap. E maka sewaktu Yesus ikuti jelma si nterem, si luar biasa lalana, banci sibayangken mungkin kurang lebih 5.000 kalak, sementara ia dua kalak pentang. Tapi menarik senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, dalam desakan manusia yang begitu luar biasa padat, dua kalak pentang ndai luar biasa mengeluarkan suara, sora si megang, si ngatakenca, "O Tuhan, o Anak Daud, mekuah min atendu aku." La mungkin sorana la megang. Sebab kai? Dalam dialog selanjutnya banci siidah kari bahwa Yesus mendengar suara dua orang buta itu. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Yesus langsung berlalu saja, erdalan Ia tole ras kerina ajar-ajar, bage pe ribun kalak si ngikutken Ia dalam sebuah arak-arakan yang begitu padat. E maka respon dua kalak pentang ndai, adi sinehen bas kitab bacaan khotbahta wari si sendah, dua kalak pentang ndai mpedarat sora si lebih megang. Bas ayat 31 ikataken, itembehi kalak si nterem ia, tapi reh gangna ia erlebuh. Menarik kal akap kami, semakin dibabat, semakin merambat. Semakin nterem kalak ngerawai ia, tapi respon mereka adalah apa? Sorana tambah gangna, bukan semakin ciut. Nterem kalak dikundai kenca lit perbeben, lit kiniseran, ipersalahken kalak ia, aminna ia pe payo, tapi kemudian dia ciut. Tapi dua kalak pentang enda ndai luar biasa. Itembehi jelma si nterem, itembehi ajar-ajar, tapi sorana lebih megang. Teringet kal kami ketika membaca bahan enda, teks enda, bayangken kami uga penulis lagu, "Ola kal lupaken aku." Ia sekalak si pentang, ia sekalak si la erpengidah. Tentu sebagai manusia yang normal, punya perasaan ia pe cukup sedih. Engkai maka melala kisah-kisah manusia yang begitu berhasil? Uga maka kalak si deban betul-betul luar biasa iban Dibata, sementara aku engkai maka iberekenNa, ipediatNa aku pentang? E maka dalam bahasa Indonesia katakenna, "Orang lain kau hampiri, tolong jangan lewati aku." E kap situhuna isi lagu ah ndai. Orang lain kau hampiri, jangan jalan terus. Menarik, dan kemudian teks enda ilanjutkan. Tembehen jelma si nterem, rawa jelma si nterem. Bage pe semangat dua kalak pentang. Erbanca maka dungna Yesus pe ngadi. Sinen bas ayat 32. Ngadi Yesus erdalan, idilona kalak pentang e duana, dan Yesus mengajukan satu pertanyaan, Kai kin atendu kubahan man bandu? Kai kin atendu kubahan man bandu?" Sada ingan turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kerina perpulungen Tuhan, si paksa genduari enda memasuki Minggu Exaudi, si ertina emkap, "Begikenlah, o Jahwe." Selama piga-piga bulan enda ketika pandemi COVID-19 terjadi, mungkin kita mengalami kehancuran dalam bidang ekonomi. Mungkin kita betul-betul berdampak ku bas pandemi COVID-19. Mungkin secara penghasilan pe tuhu-tuhu kita mengalami gangguan yang cukup besar. Tapi cubaken akapndu sibandingken, sibayangken ketika memang kita sedang bergumul, ketika memang kita masih dalam sebuah penderitaan, tapi kemudian kita merawa-rawa, labo sipedarat sorata, "O Jahwe, begikenlah min aku." Tentu situasi kita akan semakin rumit. Jangan sikapi masalah pandemi COVID-19 ini dengan uring-uringan. Jangan sikapi pandemi COVID-19 ini dengan marah-marah kita yang tak punya arti. Lebih baik kita memang i bas pandemi COVID-19, kita makin melala mindo gegeh, mindo kemampuan si rehna i bas Dibata nari, segelah memang dungna Dibata pe mekuah atena kita. Sada ingan turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, menarik jawapen Yesus man dua kalak pentang enda ndai. Isungkunna mbages, "Kai kin atendu kubahan man bandu?" Yesus orangnya to the point, "Apa masalahmu? Apa yang ingin kulakukan kepadamu?" Sicubaken sinehen jawapen dua kalak pentang. "O Tuhan, bahanlah min maka kami erpengidah." Penarik kel akap kami statement dua kalak pentang enda ndai. "O Tuhan, bahanlah min maka kami erpengidah." Sada ingan turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, dua kalak pentang enda ndai tahu apa yang menjadi kebutuhannya. Tehna kai nge kira-kira si niperlukenna, bukan apa yang dia inginkan. Sebab melala kalak genduari situhuna ertoto pe, keinginenna, atena ipejangjang, bukan kebutuhannya. Dua orang buta ini betul-betul paham apa yang menjadi kebutuhannya. Akap kami enda pe menjadi sada perhatinta sewaktu kita ertoto, jangan paksa Tuhan. Mintalah apa yang paling kita perlukan, yang paling kita butuhkan, bukan apa yang kita inginkan. Apa yang kita butuhkan yang sesuai dengan kehendak dan rencana Tuhan. Dua kalak pentang enda ndai, Yesus betul-betul tahu dan paham bahwa mereka adalah dua orang buta yang jujur. E maka dungna reh Yesus ndahi ia bas ayat 34 ikataken, mekuah ate Yesus ngenen ia duana. Yesus memiliki perasaan compassion, berbelas kasihan. Kenapa Yesus berbelas kasihan? Sebab dua orang buta ini paham sekali apa yang menjadi kebutuhannya. La ipindona kinibayaken, la ipindona erta si melala, tapi yang paling dia butuhkan itu adalah matanya bisa melihat. Matana banci erpengidah. Idadap Yesus matana, e maka minter erpengidah, jenari ikutkenna Yesus. Ketika kita tahu apa yang menjadi kebutuhan kita yang paling dalam, yakni bertemu dengan Tuhan, maka Tuhan pasti hadir, meneguhkan, menguatkan, mpegegehi kita menghadapi kerina perbeben persoalen si cukup berat genduari enda. Sekali waktu, sekalak perbapan, dia mantan seorang TNI dengan pangkat kolonel. Ia keleng kel atena nandangi anakna, janah anakna enda kebetulan orang yang betul-betul cacat secara keseluruhan. Dia punya gangguan saraf yang begitu berat. E maka sekali waktu anakna enda mindo man bapana sebab memang ersura-sura kal ia, entah apa yang melatar belakangi. Katakenna man bapana, "Bapa, saya mau ikut pertandingan triathlon." Pertandingan enda emkap sada pertandingan kegiatan olahraga dengan memakai tiga pendekatan, lari, e maka mengayuh perahu, dan kemudian naik sepeda. Latih kel akap bapana ndai. Tapi bapanya tahu apa yang paling baik, yang paling tepat yang diberikan kepada anaknya. Sebab anaknya adalah anak yang tidak sempurna. E maka reh bapana bas ukurna, "Saya harus cari tahu bagaimana cara untuk ikut dalam pertandingan triathlon dan melibatkan anak saya." E maka dungna idaftarken anak cacat ini untuk ikut dalam pertandingan triathlon. Bapa ndai enggo latihen ia, e maka anak ndai pe enggo ipersiapken kerina alatna. E maka sewaktu kiam seh bapana ndai maka isorongna kereta sorong, janah anakna ndai katakenna man bapana, "Bapa, saya sangat luar biasa senang saya bisa ikut pertandingan yang hebat." Bapana ndai semakin semangat. Ia kiam, babana anak ndai. Dan kemudian ketika sampai di danau, e maka ipenangkih, ipepedemna anakna ndai das perahu, dan dia mulai mengayuh kano, dan kemudian anakna tatapna ku datas langit. Meriah kel ukurna, janah katakenna, "Bapa, saya luar biasa senang," naktaken iluh bapana. Tapi kemudian anak ndai sangat luar biasa senang. Sampai di daratan, tibalah saatnya untuk naik sepeda. Tamaken anak ndai arah lebe, e maka sepeda dikayuh oleh bapanya, kerina kalak kem. Si anak ndai rende la erngadi-ngadi. Dan bapanya itu merasa sangat tersentuh. Kenca ciba i bas masa pergantian sepeda kembali berlari, ternyata kerina peserta pertandingan triathlon sudah tiba. Lanai lit jelma. Tapi yang paling hebat apa? Stadion itu tidak ada satu orang pun yang keluar dari gedung utama. Mereka mau menyaksikan sebuah event yang luar biasa. Seorang anak cacat begitu bergairah, begitu semangat untuk mengikuti pertandingan. Semakana ketika tiba di stadion, semua orang melemparkan bunga. Dan itu menjadi sebuah inspirasi besar. Dick Hoyt. Senina turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Tuhan tahu apa yang paling kita butuhkan. Bapa di surga sangat memahami persoalan kita. Bapa di surga sangat memahami apa yang sedang terjadi dengan dunia ini. Lanai perlu kuakap kita jungut-jungut terdekahen. Ikuti saja anjuran protokol kesehatan. E maka melala berseru kepada Tuhan, i bas Minggu Exaudi wari si sendah, maka kita kembali iajuk Dibata. Begikenlah, o Jahwe, pingko-pingko kami. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa si ni Surga, kataNdu enggo idengkehken kami, suanken kami ndai bas diri kami. Gelah ngasup kami ngelakokenca bagi dua kalak pentang, semakin menghadapi hambatan, semakin menghadapi tantangan, semakin menghadapi ancaman, semakin megang sorana erlebuh ku Kam. Kami pe merincuh ipegegehi lewat Minggu Exaudi bas wari enda. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan reh kami ngadap ku Kam. Amin. Marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta radumken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si sokliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana perentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, janah reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si mehamat, enggo kam banci kundul kerina, e maka genduari seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Sama paksana kita ngendesken persembahenta man Dibata, Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen enda e me, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa." Roma 12 ayat 1a. Tupung kita pepulung persembahen pengataken bujurta man Tuhan, ras kita rende bas Kitab Ende-endenta nomor 420, ayat si pertama seh ku bas ayatna si peduaken. Asa gegeh ras kengasupen kami nehken persembahen. Endesken kami bandu Tuhan, alu dem keriahen. Ajari kami ngargaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen Tuhan ipermuliaken. Mbue tuhu kami aloken pasu-pasuNdu, o Tuhan, kelengNdu igejapken kami, Kam kap si negu kami. Ajari kami ngargaken talenta ras kiniliten, arah ukur ras perbahanen Tuhan ipermuliaken. Mari bengket kita guna nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, bage pe ras i bas doa syafaat. Mari ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, la erngadi-ngadi Tuhan, kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu terkejap tuhu man kami. I tengah-tengah pandemi COVID-19, kuasa gegeh pengarak-ngarak Tuhan nandangi geluh kami. Seh asa genduari enda tuhu-tuhu teridah dingen tergejap. Bujur Bapa si ni Surga nandangi kecukupen kami bas kami ngaloken pangan, lauman inemen kami. Bujur Bapa si ni Surga, seh paksa genduari enda pe banci denga kami nembah ku adep-adepenNdu. Bicara kami erkebaktin i tengah-tengah jabu kami masing-masing. Tapi tek kami maka Tuhan hadir pe tengah-tengah keluarga-keluarga kami. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda Tuhan, ipenangkih kami pe doa syafaat kami. Pasu-pasundu kami kerina ngawan i perpulungen Tuhan. Kawali jagai kami Tuhan. Pasu-pasundu kesehaten kami pe. Segelah Bapa si ni Surga ngasup denga kami tetap ndalanken wari-wari geluh kami alu gegeh si rehna i bas Tuhan nari. Ertoto kami Bapa si ni Surga i bas paksa enda pe. Pasu-pasundu kami sewaktu kami berinteraksi i bas situasi pandemi COVID-19 enda. Segelah kami pe tetap nggejapken maka kami iproteksi Dibata, maka kami ilindungi Dibata. Bujur Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami Tuhan nandangi kerina pelayanen gereja Tuhan. Pasu-pasundu gelah lewat setiap layanen si ilayanken pe, kerina ngawan i perpulungen semakin imampuken, semakin ipegegehi i bas kegeluhenna. Bujur Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami, pasu-pasu Kam pemerintah kami, pasu-pasu Kam mulai bas tingkat pusat nari seh ku bas tingkat daerah, tingkat kecamatan, seh ku bas tingkat kelurahen pe. Segelah Bapa si ni Surga, gegeh bage pe pemerintahen Dibata erdahin i tengah-tengah kegeluhen kerina pemimpin kami. Bujur Bapa si ni Surga, pasu-pasu Kam pe protokol kesehatan, khususna kerina tim medis si erdahin i bas rumah sakit pe Kam si masu-masusa. Segelah ia pe nggejapken maka tuhu-tuhu Dibata erdahin i bas kerina proses penjalanen kerina dahin-dahin tugas si enggo iembanken man bana i rumah sakit. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami nandangi kerina masyarakat, khususna jemaat Tuhan. Segelah tetap ia, Bapa si ni Surga, pe ncidahken jati diri sebagai kalak si erkiniteken, si melala ersembah, si melala erpingko-pingko ku adep-adepen Tuhan. Segelah Bapa si ni Surga, kerina anak-anakNdu pe nggejapken enda, seh maka ia pe tetap ngidah bahwa masa-masa pandemi COVID-19 adalah masa-masa untuk kami ncidahken semangat, bage pe maba Berita Si Meriah nandangi kalak si dem alu kebiaren. Terpuji termulia Kam Bapa si ni Surga, pasu-pasu Kam pe persembahen pengataken bujur kami si enggo ipepulung kami bas paksa enda. Gelah enda pe erguna i bas dahin pebelangken BeritaNdu si meriah. Terpuji termulia Kam, pasu-pasundu kami bas kami ndahiken pendahin kami, khususna i bas pandemi COVID-19 enda. Enda me pertoton sembah ras pingko-pingko kami. I bas gelar Yesus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh reh kami ngadap ku Kam. Amin. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, seh paksana kita bengket ku bas perpadanen man Dibata. Dibata labo pernah nadingken kam sisada i doni enda. Nggit nge kam ncikep padan Dibata, dingen makekenca jadi gegehndu i bas kegeluhenndu. Aku erpadan, o Tuhan, kupake me gegeh si ipadankenNdu, kuendesken geluhku i tegu Kesah Si Badia, gelah ngasup aku erberita kerna kuasa ras kemulianNdu i bas kerina dampar geluhku. Amin. Mari ras kita rende sipuji Dibata i bas Kitab Ende-endenta nomor 342, ayat si pertama seh ku bas ayatna si peduaken. Sada dengan turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, marilah ras-ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus man banta. Ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si ndai enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami idur si lat nari. Sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras si kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen Tuhan, mulihlah alu dame ras mejuah-juah. Bengketlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Tetapkenlah ukurndu ndalanken pedah Dibata si enggo ibegikenndu. E maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata Bapa i Surga nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.